Pathian bia kan i ruah hna lai i Baibal ca kan van kau tuah hna lai. Isaiah a ngan pahnih a hme 22 khika zong khin kan van tar i Isaiah a ngan pahnih a hme 22 van ka zul tuah u. Thih thiammi minung cu i bochan hna hlah u. Zeihmanh an ṭhathnem ṭung lo. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thih a thiammi minung cu i bochan hna hlah u, zeihmanh an ṭhathnem ṭung lo, a ti. Atu zanlei i kan tlangtar cu minung kha si loin Pathian tu i bochan u sih ti si lai. Minung si loin Pathian tu i bochan u ti kha tuzan lei i kan tlangtar si lai. Hika Menku nih Baibal ca a van relmi te kha makha he khan pehtlai in atu lei atu zan lei i thazaang kan i pek ding zong si i Menku nih ka chim ding kha hlah ma a rak theih cia ti awk te a mak kho taktak si. Pathian bia hi tihin ai pehtlai dih le mu. Atu i Menku nih a van relmi kha zeidah si kha? Minung nih nan ṭhawnnak, nan thazaang, nan thilti khawhnak, nan rumnak, nan fimnak kha i bochan hlah u, i phorhlaw hlah u ti. Bochan nan duh ahcun, phorhlawt nan duh ahcun Pathian thil ti khawhnak le Bawipa u tu kha i bochan u law Bawipa nih a tuahmi u tu kha i phorhlaw u timi kha Menku nih a van relmi kha si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Caan tampi ahcun zum lotu cu zum lotu an va si le zumtu kan nunnak hmanh ah hin kan zoh tikah hin Pathian nakin minung hi kan i bochan deuh tawn hna. Pathian rianṭuan tampi hmanh hi kan kaa in zumhnak kan chim i Pathian bochannak pulpit ah kan chim ko nain thil a van can taktak tikah cun Pathian nakin minung kan i bochan deuh tawn hna. Tahchunhnak ah rian hna kan chuah, kan dam lo, cun lahkhah hna kan hmu ti lo. Khi tikah khin Bawipa nih ka caah a tuah ko lai, Bawipa nih a ka pek ko lai, Bawipa nih zeizong vialte hi a tuah khawh ko ti khi kan chim ko nain kan zum ngam taktak lo le kan i bochan taktak lo. Kan ban ah a um ti lo ahcun hmaithla caah zeidah kan tuah? Ahodah phone kan chawnh lai? Ahodah tangka kan cawi lai? Ti bak kha Pathian rian ṭuan he ṭuan lo he ruah dih si ko cang. Thla ka cam lai i Bawipa nih pakhat nu pakhat pa hmang in innchungkhur khar hmang in a ka pek bak ko la ti kha zakhat ah zakhat in kan zum ngam lo, kan i bochan ngam lo. Zumtu tampi Pathian rian ṭuan hmanh hi asanain Bawipa nih a kan timi cu minung cu i bochan hna hlah u ti, keimah u tu ka bochan u ti. Hallelujah. Ka chim pah lengmang le ka van nolh ṭhan hmanh lai. Baibal siang kan kai lio ah Pathian nih a kan auhnak kha zakhat ah zakhat bak in kan i fiang. Keimah zong an ka auh, Monica nu zong a auh. Zumhnak bak in rian kan chuak lai i Baibal siang kan kai la tiah kan ti. Cu zumhnak phen lei ah cun minung lei in kan i bochanmi zeidah si ti si ahcun a pakhatnak ah ka nau le pahnih hi zuet ah kan kaltermi hna num Malaysia kan lak hna tangka ting 40 renglo kan dih kha lio ah khan zuet ah an kal. Doiku nau le pahnih hi zuet ah pahnih an kal. Australia pakhat zeidang dang ṭawan kuai cu an um len ko. Kan chuahpi bakmi minung panga Australia le zuet ah an um. Cucaah cu hlan ah kanmah nih kan rak zohkhenhmi hna, kan rak bawmhchanhmi hna si tikah Baibal siang kan kai tikah cozah lei in bawmhnak um lo, khoika hmanh in bawmhnak um lo caah kha kan naule nih khan a kan tlak a kan tlak buat te lai i a kan bawmhchanh te la timi kha zeimawzat kha kan i ruahchanmi um. Pakhatnak. A pahnihnak ah Monica nu kha pastor a lut cang. Baibal siang kan kai hlan deuh te khan a lut. Baibal siang kan kai taktak tikah cun khoika hmanh in a cozah lei ka dangdang bawmhnak um lo caah Khrihfabu nih zeimawzat te cu lakphak tidinnak maw kan ṭhan support tel hi cu a kan zoh sawsawh la lo timi te kha ruahchannak kan ngei. A pathumnak ah Denmark ah phan hmasa cem pawl kan si. Monica nu Mirang holh ka khat hnih na thiam. Kei kha Malaysia si siap hna ah rianṭuantu ka si caah a phunphun in biaknak lei ah ka si khawh chung in kai zuam. Culawng si lo atu bantukin herhmi tete kha ka bawmh hna hmun kip ka kip ah ka kal. Cucaah cun Baibal siang kan kai taktak tikah cun kan hawi kan kom hna nih zanṭim khuamang i sizung kan kalpi hna kan hawikom nih khan a kan zoh sawhsawh la lo le lakphak tidinnak te hna maw pakhat khat cu a kan pek te ko la ti kha ruahchannak pathum bak he kan kai. Zumhnak kan ti ko bu ah zumhnak phen lei ah minung lei nih kan i ruahchanmi um. Kan van kai taktak cu kan nau le zong nih bia khat hmanh bawmh le kuat um lo. A pakhatnak. A pahnihnak ah Khrihfabu kan i bochanmi nih ee siang nan kai lo un ngoi nan nei lo hi ta mi hi te hi nan ṭhan support caah zanga te ti zong um lo. A mak tuk. Kan phak ṭi hawi kan hawi kan kom vialte hna zong nih ee Monica nu le pa rian nan ṭuan ti lo hi ta mi hi te hin nan lakphak tidinnak ah nan ṭhan support caah ti zong a um bak lo. Khuaruahhar semi cu ti ka ruahmi cu ee zeitin thlah si hnga ka ti. Asanain anih hnu i ka rak i fianmi cu Daniel Bualhup nih a timi cu Monica nu le pa Bible siang nan kai lio kha Pathian thawngin tangka tampi kan nei ko. Zakhat hnih an pe kho lo dirhmun ah kan um lo. Zei ruang hme kan in pek hna hnga lo aw a ti. Bawipa nih tinṭan an rak kan pekmi ka si. Zumhnak in an kal tikah keimah an ka zum sual lai lo, keimah hi an ka bochan sual lai lo a rak ti caah khan khan ha pawl kha an kut kha a phih hna, an ka a phih hna. Cuticun zeihmanh bochan awk kha an um ti lo i zeidah kan tuah ti si cun Pathian sinah thlacam le rawl ulh lawng kha kan rian si cang. Cu tikah cun Bawipa nih kan theih lomi, kan hngalh lomi Sweden te hna, Norway te hna nih an kan sawm i cuticun Bawipa nih a kan limter. Kan Pathian min thangṭhat sak ko seh. Cucaah cun minung kan rak i bochanmi te hna hi tlamtlin lo tikah khin minung lei in kan ngeih hna a rak chia cu. Kan Kawlram tuanbia khi tampi ka thei lo nain zeimawzat te tamai ah kan rak cawn kha mu. Kan Kawlram cu Mirang nih a kan uk i Mirang sal ah kan rak um. Bucho Aung San le a hawile hna nih ha Mirang pawl kha an van tuk ciammam hna i 1947 ah independent kan hmuh. Kan i nuam tuk Kawlram cu democracy independent kan hmuh cang tiah kan van ti i a rau lo. Kum khat hmanh rau lo tlawmpal ah Bucha Aung San an van thah ciammam cu ralkap nih anan van ting i atu hi kum 60 reng ti lo ralkap sal ah kan tang ṭhan. Tlawmpal ah a fanu Aung San Suu Kyi England in Kawlram ah a rak tlung i ee Aung San hmanh a thi a fanu nih kan rampi luatnak a kan kalpi lai i democracy a kan luhpi la tiah kan i nuam tuk. Kum zeimawzat a van i sual san i amah nih democracy an van kan hmuh piak taktak. Asinain ṭam khat a van ṭuan man i atu ral kawl ralkap nih an van tlaih ciammam cu hi dirhmun ah kan dir ṭhan. Cucaah cun minung kan i bochanmi te hna cu a taktak ahcun pokpalawng an rak si ko. Baibal ca chungah kan hmuhmi cu Chanrelnak pahnihnak a ngan 15 a hme pasarih in kan hmuh. Siangpahrang Asa kong kan hmuh i Siangpahrang Asa hi Pathian ai bochan bakmi, a dingfelmi, Pathian a duh bakmi si. Asanain chanrelnak pahnihnak a ngan 15 ah kan van hmuhmi cu Bawipa ai bochannak khan a pial i voikhat cu kha lio ah khan Judah siangpahrang si Asa kha Israel siangpahrang Baasa timi nih khan Ramah ah khua a van ser i Judah mi kha lutchuak kho ti hna loin a van tuah. Cu tikah cun cucuk i cutluk i Pathian ai bochanmi siangpahrang Asa nih khan Pathian kha i bochan ti loin Pathian duhnak hal ti loin zeidah a tuah ti si cun Syria siangpahrang Ben-hadad sinah suingun chawva a kuat ciammam i Syria siangpahrang rak ka bawm law tiah bawmh a hal. Cu tikah Pathian nih zeitindah ti ti si cun cuka zawn te cu ka van rel tuah hmanh lai. Pathian nih chanrelnak a ngan pahnih a hme 16 A hme 16 pasarih in ka van rel hmanh lai mu. Cu caan ah cun hmutu Hanana Hananiah kha Judah siangpahrang Asa sinah cun a ra i hmutu timi hi profet an si. Profet kha hmutu an rak ti hna. Syria siangpahrang cu naa bochan i Bawipa na Pathian cu naa bochan lo caah Syria siangpahrang ralkapbu cu na chuahter cang hna, a ti. A hme pakua ah, zeitintiah vawleicung dihlak ah hin Bawipa mit cu aa chok dih i amah lei i a lung soisel awk a um lomi hna cungah a ṭhawnnak kha a langhter. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pathian bia a rak ra i Bawipa Pathian cu bochan loin Syria siangpahrang nai bochan caah a ti. Cu tlawmpal ah cun siangpahrang Asa cu a zaw i a zawt hnu hmanh ah cun Pathian kha ai bochan ti lo i ti a donghnak ah an pupa hna sinah cu siangpahrang Asa cu a thi ve ee a ti. Cu ruangah caan tampi ah Pathian nakin minung kan i bochan tikah hin Bawipa nih hin a duh lo. Jeremiah a ngan 17nak ah Pathian ai bochanmi hna cu zeitindah an um ti si cun a cungah chiat bak tlung seh ti kha si. Ka van rel hmanh lai aw. Jeremiah a ngan 17 a hme panga in paruk ah Bawipa nih hi bangin a ti, minung kha ai bochan i minung kha aa hngatchan hngatchanmi ah aa ser i Bawipa kha a mertakmi cu a cungah chiat tlung ko seh. Amah cu thesat ram i a ummi burbuk bantuk a si. Ṭhatnak a rat tikah zeihmanh a hmu lai lo. Ramlak lungtamnak hmun ah cun khua a sa lai. Ahohmanh an um khawh lonak cite ram ah cun a um lai. Bawipa kha si loin minung kha ai hngatchanmi cu a cung bak ah chiat tlung seh a ti. Cucaah cun Bawipa nih a kan duhpiakmi cu zeidah a si ti si cun atu ah tangka zeidang vialte nakin pakhatnak ah keimah ka bochan hna seh ti hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Hallelujah. Minung bochan kan timi cu zeidah a si ti si cun atu ah Menkun nih a van relmi Jeremiah chung kha caan tampi ahcun zeidah minung nih kan i bochan ti si cun mirum nih kan rumnak kan i bochan. Tangka hna tampi kan van hmuh tikah Kannih hna hi cu tangka kan nei lo caah bochan awk kha kan nei lo lawlaw le mu. Atu zu et te hna, company a ngeimi te hna, ar a zuami te hna, sushi a tuahmi te hna, thlakhat ah dollar thong 40 thong 50 te hna an hmuh. Lai lei ah tangka a thlengmi te hna, dawr a tuahmi te hna, ting thong thong in an ngei. Kha tikah zeidah kan i bochan ti si cun kan sui ngun, kan chawva, kan tangka te hna kha kan i bochan tawn. Cu bantukin ṭhenkhat pawl nih miṭhawng nih kan ṭhawnnak, kan thazaang kha kan i bochan tawn. Cu bantukin PhD hna, sibawi te hna, engineer te hna a simi nih kan fimnak le kan thiamnak kha kan i bochan tawn. Cucaah cu vialte kan i bochan tikah kha kan i bochanmi nih khan mifim nih ruah lo piin pakhatkhat a ton tikah, mirum nih ruah lo piin sunghzatlaknak a ton tikah, miṭhawng nih ruah lo piin a zawt a fah cancer hna a si tikah an ruahchannak kha a dong tawn i a donghnak ahcun zeidah a cang ti si cun mah le mah i thahnak tiang hna khan a chuak tawn ee a ti. Cu ruangah cun ahohmanh nih nan fimnak siseh, nan ṭhawnnak siseh, nan rumnak le nan thiamnak kha nan i bochan hna lai lo ee. Zeidah nan i bochan lai ti si cun Bawipa tu nan i bochan lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Phungthluk bia a ngan pathum a hme panga hihi kan hnulei zongah khan tlawmpal kan chim pah cangmi si i ai pehtlaimi a si caah ka van rel ta hmanh lai. Phungthluk bia ngan pathum a hme panga. Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na kalnak kip ah amah kha hngal law amah nih na lam a tluanter lai. Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law a ti. Zeitindah a van ti? Nangmah fimnak kha i bochan hlah. Nangmah fimnak kha i rin hlah. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Minung bochan timi cu zeidah a si? Mah fimnak i bochanmi te hna, mah rumnak i bochanmi te hna, mah thiamnak i bochanmi te hna. Cu bantuk in midang mirum va bochanmi te hna, mifim thian va bochanmi te hna kha a si. Caan tampi ahcun keimah hna hi ministry rian kan ṭuan tikah hin ee suhsi a ngeimi hna, company a ngeimi hna nih tangka a kan bawmhchanh la ti hna khi a chan ahcun kan i ruahchan tawn cu. Mah hna pawl khi Bawipa nih kan ministry caan han a rak hmang hna lo. Nuhmei te hna nih khin dahawh ministry caan hna a thong thong khin an rak pek ko cu. Kha phundang ruat hlah mu. Kan Khrihfabu nan si le Pathian thawngin nuva rianṭuanmi zong tampi nan um ko caw. Nan ṭuan lo hmanh ah khuamun nih an zohkhanh hna ko cu mu. Kan ministry rianṭuannak in ka Khrihfabu hi nan kut nan samh lem lo cu. Asinain khi Sikian ah van chim ko ning atu cu Henry nu kan timi hna nih zei ai pehtlai lo bang hna nih khin dawh thlachiar te kan ministry rianṭuannak ah hin tangka khi a van thawh cu. A pastor zong ka si lo, an inn zong ah thla ka va cam bal lo, atu tiang an inn zong ka hmu lo, phone zong kan i chawn bal lo. Sapa nan ministry rianṭuannak a ti le thlachiar te nuhmei ruah lo pi khin Norway ah dawng khat hna nih min chim an duh lo. Nikum kha thawngṭha chimnak ah an ti i thongkul an van ka kuat. Atu kum kha thawngṭha chimnak ah an ti i thong 14 cucu kan chapchuan ni i atu Hakha Revival Conference kan tuahnak ah hin kan hman lai. Zeihmanh kanmah hi ai pehtlaimi kan si lo. Hei chim duhmi cu takhan thil khi a sining khi kan chim duhmi hna si. Cucaah cun caan tampi ahcun Pathian rianṭuanmi kan si ah, ahoho kan si ah, mirum, miṭhawng, thil tako hna, mah le mah hna hi kan i bochan tawn hna. Asinain cucu Bawipa nih nan i bochan hna la lo an kan ti. A pakhatnak ah keimah nan ka bochan la ti si ko. Hallelujah! Mirum nih a rumnak zong i bochan hlah seh, mifim nih a fimnak zong i bochan hlah seh, mirum miṭhawng zong bochan hna hlah u. Pakhatnak ah keimah lawnglawng kha nan ka bochan lai a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Caan tampi ahcun kan i bochanmi hna in thil a tlamtlin lo tikah zeidah a chuak tawn ti si cun kan caah ngaihchiatnak te hna a chuak tawn. Kha minung kan i bochan lonak a ruang panga tein ka van chim hmanh lai. Zei ruangah dah minung kan i bochan hna lai lo ti si cun minung cu zei bantuk dah kan si ti si cun Isaiah 40 a ngan paruk a hme pariat kan van rel tuah hna lai. Bible ca tam nawn pin kan van rel tuah lai mu. Zei ruang ah dah Bawipa nih minung bochan a kan sian lo timi a ruang. Isaiah 40 a hme paruk in pariat. Ka van rel lai i Isaiah a ngan 40 a hme paruk in pariat. Aw pakhat nih thanh tuah tiah a ka ti. Kei nih zeidah ka thanh lai tiah ka leh. Minung vialte hi ram bantuk men an si. Ramlak pangpar nakin an chan a sau hlei lo. Bawipa nih thli a chemter hna tikah ram cu a car i pangpar cu a uai. Minung hi ram bantuk men an si taktak ko. A si, ram cu a car i pangpar cu a uai. Sihmanhsehlaw kan Pathian cu zungzal in a hmun. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zei ruangah minung kan i bochan lai lo ti cun minung cu a ti thi a thiammi an si i zei he dah an i lawh ti si cun ramlak pangpar bantuk men an si ko ti. Pangpar cu zinglei ah a rak par i zanlei ah a uai ṭhan bantuk in cu bantuk ceu in minung an si ee. Pangpar nak zong in an chan a sau hlei lo. Cu ruangah cun ramlak pangpar bantuk men a sa komi minung kha nan i bochan hna lai lo ee a ti. A pahnihnak ah zei bantuk men dah kan si ti si cun Salm 144 relnak pali kan van rel rih hmanh lai. Salm 144 relnak pali. A mak kho tuk. Kha minung cu thaw bantuk men an si ko. An nun chung ni hna cu a liam zaumi thladem bantuk men an si. Minung cu thaw kan chuahmi bantuk an si i thladem bantuk men men an si ko. Cu bantuk minung cu bochan awk an tlak lo ee a ti a pahnihnak ah. A pathumnak ah Zei ruang ah dah minung kan i bochan lai lo ti si ahcun minung cu ahohmanh zumh awk kan tlak lo ti. Kan nupi le zong zumh awk an tlak lo. Kan vale zong zumh awk an tlak lo. Kan nu le kan pa zong zumh awk an tlak taktak lo. Kan hawi kan kom zong hi zumh awk an tlak taktak lo ee a ti. Mika a ngan paruk a hme panga in paruk kha van kau hmanh u. Mika a ngan pasarih a hme panga in paruk. A mak tuk hi kai Bible ca timi cu. Mika a ngan pasarih a hme panga in paruk kan van rel hmanh lai mu. Kha ṭha tein van ngai tuah u. Ni inn pa kha va zum hlah. A mak tuk ti u. Na hawikom zong kha va bochan hlah. Na nupi sin i na chimmi hmanh kha va ralring. Zeicahtiah hi chan ah hin cun fapa nih an pale kha an thangchiat hna i fanu nih an nule kha an doh hna. Fapa hna nupile nih an vale nu kha an doh hna i cucaah an ral hna cu anmah innchungkhar mi lila kha an si. A hme panga te kha ni innpa kha va zum hlah, na hawikom zong kha va bochan hlah, na nupi sin i na chimmi hmanh kha zeiti va ralring. Cucaah cun David nih a timi cu Salm 49 relnak pakhat ah ka cabuai cung i rawl a ei ṭimi hna hmanh nih hin an ka hlen i zumh awk tlak loin an ka um hnawh ti. Cu ruangah cun na innpa hmanh kha zumh awk an tlak lo ti. Na nupi sin i bia na chimmi hmanh kha va ralring a ti. Minung zeitluk dah zumh awk kan tlak lo. Kan vale taktak hmanh hi zumh awk an rak tlak lo ti cu. Kan nupi le taktak hmanh zumh awk an rak tlak lo ti. Kan innpa zong hi zumh awk an rak tlak lo ti. Caan tampi ahcun Khrihfabu pakhat hna ah kan rak um. Innpa chakthlang hna kan rak si. Rian hna kan rak ṭuanṭi, kan rak ṭuanṭi. Kan i daw, kan i hria, kan ei, kan ding, kan i riak. Kan zeizong vialte chim lo ding zong kan i chim dih. Asinain pakhatkhat ruangah kan thinlung ai hmu thiam ti lo i kan van i ṭhen maw pakhatkhat kan si sual si ahcun kan biathli vialte zong kha kan i phuang ṭhan dih. Cu ruangah fiang tuk in Baibal ca nih Mika nih a kan timi cu na nupi nu sin na chimmi hmanh kha va ralring ti bak si ko. Ni innpa chakthlang zong kha va zum hlah ti bak khi si ko. Fale hmanh nih an nu le an pa an thangchiat te hna lai ti si. Cu ruangah atu i David nih a chimmi te kha ka van rel ko lai a rel in mu. Salm 41 relnak pakua nihin cu Baibal catang tam tak kan rel lai hi. Cang tam taktak si ka van i thimmi hi. Baibal study phunphai bak si tu hi. Salm 41 relnak pakua. Ka hawi ṭha bik ka zumh bikmi rawl a ka hrawng lengmang mi hmanh kha ka ral ah an cang. Me cu van ka zul te u ai. Ka hawi ṭha bik ka zumh bikmi rawl a ka hrawng lengmang mi hmanh kha ka ral ah an cang. Khrihfabu hna a si ko lo ma? Kan hawi ṭha bik kan timi kan inn i rawl a kan hrawng a ei ṭi lengmang mi hmanh kha ka ral ah ka ngaihchiattertu ah an cang ee ti. Cu ruangah cun minung bochan lo bochan awk kan rak tlak lo ning kha hika hin Baibal ca nih a kan chimhmi a si. Cuti si ahcun ahodah kan i bochan lai? Bawipa lawnglawng nan i bochan lai a ti. Hallelujah. Bawipa bochan timi cu zeidah a si? Kan thinlung, kan ruahnak, kan zeizong tein amah kha hngatchan. Thaizing kong ah zei kan theih lo caah Bawipa sinah aptop kan rian ruangah siseh, kan ngandamnak ruangah siseh, kan chungkhur kha ruangah Tahchuah awk a ṭha tukmi cu kan fale nih nu le pa a kan bochanmi hi si. Kha hika ah Mary a ra ti. Mary le Nancy le Andrew khi a hnulei te ah khan an ṭhu. Jacob nu Andrew khi atu ah khin nan nupa in ah Andrew cu a van tlangval deuh cang le Peter sawsawh Peter khi inn man kong ah atu nan nupa in rian nan ṭuan lo nain inn man kong ah a lungre thei bal maw? Ka nu hmaithla inn man pawk awk kong ah ka lungre thei tuk an ta bal maw? Ta bal hlah. Nangmah cu na lungre thei lai, Jakob pa zong a lungre thei lai. Peter zeitik hmanh ah a lungre thei bal lo. Bawi ṭha pa, Nancy hi inn man kong le eidin kong ah thilpuan kong a lungre thei bal maw? Thei bal hlah. Mary cu, Mary pa cu um lo ti. Kha van dawt nu teh. Van dawt hi eidin kong le thilpuan kong le inn man pek motor kong ah a lungre thei bal maw? Zeihmanh a tuaktan lo si lo maw? Makha kha si bochan timi cu. Kan fale nih thaizing kong ah, inn man kong ah, eidin kong ah, siangkainak kong ah zeihmanh an tuaktan lo. Zei ruangah nu le pa an kan bochan. Hallelujah. Cu bantukin Pathian kha na zeizong vialte caah khan na bochan lai. Eidin kong zongah, thilpuan kong zongah, tuntuk khuasaknak kong zongah a zei paoh ah na bochan la tinak ka si. Hallelujah. Tette ka khang hman lah a fate si ko nain a mak tuk. Zahan cawn cawn na ngani mi si kho. Cawn na ngani zahan zarh cawn na ngani kha sa ko rua zahan zarh cawn ding ani kha sa ko rua ka ti. Facang kha kan ngei ti lo i cawknak tangka kan neih lo cu a si lo Pathian thawngin tangka cu facang cawknak le mehhang cawknak cu Bawipa nih a kan pekmi um ko. Asinain ka chumh dih le chumh awk um ti lo. Monica nu he khual ah kan kal i kan cawng ham aw kan ti le um ko seh kan ti le facang chumh awk um ti lo. Pawng hnih thum te tang i makha kha ka chumh dih a thaizing van sele facang chumh ding um ti lo. Kan cawng ham aw kan ti zeitem he kan tuah hnga aw kan ti le dawr va kal zong kha Victor nih motor kha a kan tinh ti lo le ka huam huaha lo. Tihin um phot ko sih kan ti le khuaruahhar si tuk ning cu Mangku atu i Pu Thla Bawi nupi nu khi ka um kho bak lo ti. Zeidak thaizing zong ka hngak kho lo. Atu zanlei bak hin kal zokzok u ti phunphai khin ka thinlung ah um ti le kan ra la an ti le innka cu an van kingh le facang tunpi le ar zangtlang ar an timi khi mu an van i put. Cu zong cu khual lengah Monica nu nih ka cawm hnga maw ti le ai um ko rih seh ka ti le pawng khat hmanh thlah ding a um ti lomi ahcun Bawipa nih a thaizing kha cu rak ra hna hlah seh kan cawk cang lai cu mu. Cu ahcun mangku te cu an rak ra le facang le zangtlang ar cu an kan pek ko. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A mak tuk Pathian hi ti. Kan i bochan ahcun kan i bochan ning tein kanmah retheih hau loin a kan tuak a kan tuaktan piak ko. Kha Pathian bochan timi cu kan fale nih a zei kongkau ah a kan bochan bantukin kanmah zong nih thaizing ah hmaithla ah kan fanu le kan fapa kongah thilpuan kongah eidin kongah siangkai kongah tuntuk khuasaknak ah a zei paoh ah amah kha hngatchan i amah kha bochan kha Pathian bochan a si ee ti. Cu bantuk ai bochanmi cu zeitindah an um lai ti si cun ah ka chim a sau pa rua ka ta nain pahnih le veilawng sarih ka van peh zulh ko rih lai mu. Jeremiah a ngan 17 a hme pasarih in pariat kan van zoh tuah hna lai. Zeitindah Pathian ai bochanmi cu an si lai ti kha fiang taktak in Bible ca nih a kan chimh. Mi hi hi cu kan dihlak in kan rel hna lai. Keimah lawng rel ka lungtling lo. Jeremiah a ngan 17 a hme pasarih in pariat tiang kan rel tuah hna lai. Kan hmu maw? Rel tuah hna usih. Sihmanhsehlaw keimah kha a ka bochan i a ka hngatchanmi cu thluachuahnak ka pek lai. Amah cu tikam phunmi thingkung bantuk tivakam i hram a zammi bantuk a si. Vaupi nih a chuah tikah ṭih awk zeihmanh a ngei lo. A hnah cu a hring dildel in a um zungzal ko. Khuakhen kum a tlun tikah a zei a poi lo i a thei zong a dong lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Minung kha ai bochanmi cu a cungah chiat tlung ko seh. Thasat ram i a ummi bantukin va seh, va car seh. Asanain ti keimah a ka bochanmi utu zei bantukin dah an si lai? Keimah a ka bochanmi cu hi bantuk hi an si lai. Zeitindah ti tiva kam mi a ummi thingkung bantuk an si lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Denmark hi cu tiva kam le kam lo zong hi ai thei tuk lo hi aw. Tiva kam cu Africa ah khin ai thei tak. Africa cu ramcar a si i 90 kum riat ah khan Sudan ah ka rak kal le thlaruk ka rak um le voikhat hmanh thlaruk chung ruahpi a sur bak lo. Thlaruk chung bak ruah a sur lo. Cucaah cun an inn pawng i thingkung an cinmi vialte khi ti an toih dih. Pangpar si loin thingkung zong khi aw pangpar si chin cu an toih tuk hmata. Cucaah cun tiva kammi a ummi thingkung le pangpar paohpaoh khi tikhin na zoh ahcun tiva a luan hoi te khin hring dilder tein an um. Vanlawng cungin khiti khin na zoh ahcun a dang vialte khi a car dih, a ro dih. Asinain khuachung le khi tiva kam paohpaoh kha a hring. Laitlang ah khan cun ramlak khi a hring le khuachung khi thing um lo khi aw. Africa ram ah cun si lo. Ramlak paoh khi a car. Khuachung paoh khi a hring. Zei ruangah cun zei ruangah ti cun thing an cinmi kha ti an toih. Cun tiva kam i a ummi kha tiva nih khan a hram kha a cawm tikah khan a hring a hnah kha a car ve ti lo. Cu bantuk in ti Bawipa ai bochanmi cu tiva kam i a ummi thingkung bantukin an hring ti. Zeitluk i vaupi ni a chuah i ni a linh zongah annih cu an rocar bal lo ee ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu zeidah a si? Bawipa nai bochan tikah cun ti. Vaupi ni khuakhen kum cu zeidah a si? Nilinh khuakhen vaupi ni timi cu zumtu kar kan hlannak ah harsatnak tampi kan tong lai. Zawtnak zong kan tong te lai. Ngaihchiatnak zong kan tong lai. Sunghzatlaknak zong kan tong lai. Rian lo hna in kan um lai. Tangka hna zong kan sung lai. Kan motor hna zong pakhat khat in a sa lai. Khi bantuk in na cungah ni a linh tikah vaupi ni a chuah tikah thlichia tilet a hran tikah Bawipa ai bochanmi cu an rocar ve ti lo ee ti. Zei ruangah Bawipa bia le hla nih khan a cawm hna i tiva kam i thingkung cu ti nih a cawm bantukin Bawipa aa bochanmi cu a bia a hla nih a cawm hna i zei bantuk dirhmun a si zong ah an i lawm peng ee ti kan ka biang tuan hau sih. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hring dilder in an um peng i theipar a chuahmi kha an si ee. Cucaah cun Paul nih zeitindah ti? Kei cu nundan ka thiam cang ee ti. Sifah zong ka thiam, rum zong ka thiam, tampi ngeih zong ka thiam, tlawmte ngeih zong ka thiam. Zei ruangah Paul cu zakhat ah zakhat in Bawipa ai bochanmi si. Cu bantukin Habakkuk nih zeitindah ti? Habakkuk cu Bawipa ai bochanmi a si tikah ka lo chungah zei bantuk theipar a um i a chuah lo zongah ka saṭhil ah ka saṭhil kawm chungah zei bantuk saṭhil arva a um lo zongah zeitindah ti Bawipa cun kai lawm ṭhiamṭhiam ko. Hallelujah. Caan tampi ahcun kannih cu kan si lo. Kan la kha a ṭhat deuh le kan i lawm. Tangka kan ngeih ti lo le kan mithmai chia. Kan dam ah kan i lawm. Kan van zawt paoh le kan mithmai chia. Khakha zumtu zumtu kan si awk si lo. Zumtu cu kan dam zongah kan i lawm lai. Kan zawt zongah kan i lawm lai. Kan pule nih rian a kan pek zongah kan i lawm lai. Rian a kan chuah zongah kan i lawm lai. Kan ban ah tingkhat a um zongah kan i lawm lai. Kan ban ah thongli a um zongah kan i lawm lai. Naite kha a mak tuk ka timi cu te kanmah hi mi nih a kan bochan ngai cu ka khuaruah bak a har. Inn a cawmi tete nih hin usang inn cawk kan duh le tangka na kan coih kho hnga maw an ti cu. Zeitin thla ka ti hna? Coih kho tuk hmata ka ti hna. Ka ban ah laksawng an ka pekmi tete khi thongkul 30 te khi minung tuntuk khuasaknak ah thong 14 15 ta cu chiah ve hau caw. Thongkul 30 te khi kai chiah ve tawn. Laksawng an ka pekmi tete khi ka thlen ka thlen ka thlen le nai hrawng hrang cu Bawipa thawng in SPA in cawn tam pah le ṭhenkhat nih thong 30 an ti, ṭhenkhat nih thong 10 an ti, ṭhenkhat nih thong 20 an ti. Naite cu ka coih ka coih hna le ka ban ah thong 4 lawng ta. Mah ka nu a lungre thei tuk. Usang kan motor hi rawk sele zeitin thla kan tuah la? Ban ah inn man kan phiat hna sele zeitin thla kan tuah la ka ti. Dai ko Bawipa nih a khan te ko la ka ti. Hallelujah. Kha kha Bawipa bochan si. Asinain Pathian a ṭha le zeiti ten dak khoika le khoika in dak a van i su le 14 15 a kai ve lengmang ko. Minung tun Denmark i tun khutuk khuasaknak i thongthum li lawng hna cu a fawi bak lo dah. Cucu zeidah si? Kan ban ah tingkhat a um zongah i lawmh. 4000 a um zongah i lawmh. 1000 a um zongah i lawmh. Van dawt nun hai atu hi na ban hi zeizat dah um ka thei lo mu. 1000 a um zongah i lawm ko. Hallelujah. Tingkhat a ummi million pakhat hna a ummi mithmai tan peng i lawmh peng. Ban ah 1000 a ummi mithmai chiat peng. Buhṭhing hlah ma a ei to a ei ti awk in um peng. Khakha zumtu kan rian si lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Men ku zong zei bantuk dirhmun na si zong i lawm. A cozah nih na kong an in ceih rih lo zong i lawm ko. An in ceih cong zong i lawm ko. Um cang an in ti zong i lawm ko. Um rih hlah an in ti zong i lawm ko. Bawipa kha sunparnak pe peng ko. Hallelujah. Kan kut beng ṭha tuan hau se kha amak tuk tiu. Kan Khrihfabu nan ca Bawipa nih a ka thlahtermi si. Kan Khrihfabu hi a zaw a fakmi rian nei lomi nan tam tuk le nan hmai hi a tlang kho bak lo le nihin thok cun ahohmanh nan mit hmai ah hin lungretheihnak ngaihchiatnak um ti hlah seh. Nan pastor pa ka sining chim hau lo nan ka theih ko su ta. Zeitik ah dah ngaihchia le lungrethei le khuaruahhar in ka mithmai nan ka hmuh bal? Ka mui cu ai dawh lo nain samal feih ka nei peng ko cu ta. I dawh chinchin si le zei khi dah ka va lawh hnga? I lawmh peng ding si. Hallelujah. Zeitik ah dah thinhar in ka hmuh bal? Zeitik ah dah mithmai tlang lo nan ka hmuh bal? Tangka ka ban ah a ting um caah ma si? Salah e zei ruangah lawmhnak thlam ka lung chungah a um Jesuh ceunak caah hi ceunak ni nak in ceu deuh ka lung a a um i Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa kan i bochan kan i hngatchan tikah pei kan chung i Jesuh Khrih a ummi thawngin zei bantuk dirhmun kan si zongah Habakuk bantukin Paul bantukin kan i lawmh khawh cu cu bantukin Bawipa ai bochanmi cu an si ee. Tiva kam i a ummi thingkung cu ti nih khan a hram kha a cawm tikah vaupi nih a chuah i ṭhal a chuah tik zongah anih cu a hnah a rocar ve lo ee, a lungre a thei ve lo ee. Zei ruangah ti nih a cawm caah Pathian bia nih hin in lawmhter ko hna seh. Pathian bia nih hin in cawm ko hna seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A pahnihnak ah Bawipa ai bochanmi cu zei bantuk dah an si ti si cun Isaiah a ngan 40 a hme 31 kan kau ṭhan tuah hna lai. Isaiah a ngan 40 a hme 31. Kan hmu maw? Isaiah a ngan 40 a hme 31 rel tuah hna usih. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la lai. Mupi bangin an zuang lai. An tlik tikah an ba lai lo. An kal tik zongah an tha a dih lai lo. A hme 29 ah a van timi cu a dermi hna a dermi le a bami thazaang a pek hna. A nomi hmanh kha tha an der tawn i tlangval hmanh kha an tha a ba kho. Sihmanhsehlaw Bawipa ai bochanmi cu Bawipa nih thazaang thar a pek hna i mupi bantukin an zuang lai i an kal tik zongah an tha a ba lai lo ee. Bawipa nai bochan ahcun na thazaang a tlung ṭhan lai i na thazaang a ṭhawng ṭhan lai. Tlangval hmanh kha mino hmanh kha an thazaang a der kho tawn a phunphun ruangah sihmanhsehlaw Bawipa ai bochanmi cu thazaang thar an la. Mupi bantukin an zuang lai i an tlik tikah zei bantuk dirhmun an si tik zongah annih cu an ṭhawng cang ee ti hallelujah. Tuzan lei ah thlarau lei ah thazaang a dermi vialte thinlung ah thazaang ruahnak a derthawmmi vialte Bawipa sinah thazaang la ṭhan hna usih. Nai i van dawt nute nih Baibal cacang ka rel Ka relmi te Bible ca ka pekmi te hna cu Salm 42 relnak panga kha si. David nih a timi cu zei ruangah dah ka ngaih a chiat? Zei ruangah dah ka lungre a theih? Bawipa Pathian cu kai bochan ṭhan lai i amah cu ka thangṭhat ṭhan lai. Hallelujah. Khrihfabu hna, nan chungkhur kha ruangah, nan rianṭuan ruangah, a phunphun ruangah nan ngaihchiatnak a um ko lai. Nan thazaang dernak um ko lai. Sihmanhsehlaw atu zan lei thawk in Zei ruangah dah ka ngaih a chiat? Zei ruangah dah ka thazaang a der? Zei ruangah dah ka lungre a theih? Bawipa Pathian cu kai bochan ṭhan lai i amah cu ka thangṭhat ṭhan lai te tu hna usih. Hallelujah. Bawipa ai bochanmi cu thazaang thar an la e. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A pathumnak ka van rel lai i kan van dihter pah hna lai. Salm 118 ah Bawipa ai bochanmi cu a lung ai lawm peng e ti Salm 118 relnak pariat ah. Kha minung kha i bochannak in Bawipa i bochan a ṭha deuh. Bawi i bochannak in Pathian i bochan a ṭha deuh ti. Minung kha i bochannak in Bawipa i bochan a ṭha deuh ee ti. Bawi i bochannak in Pathian i bochan a ṭha deuh ee ti. Minung i bochannak in Pathian i bochan a ṭha deuh ee. Vawlei bawi i bochannak in Pathian i bochan a ṭha deuh ee. Cu bantukin Pathian ai bochanmi hna cu an lung ai lawm ee ti. Tuzan lei ah hawidawt Khrihfabu vialte hna le hmunkip ramkip in online in a rak i pummi vialte hna minung kan si caah vawlei a si caah a phunphun ruangah kan derthawmnak, kan ngaihchiatnak, kan lungretheihnak a um tawn ko lai. Cu lio ahcun Bawipa utu hi i bochan ko hna usih. Hallelujah. Bawipa utu ah hin thazaang thar la ṭhan ko hna usih ti kha tuzan lei ah Pathian bia in thazaang pek kan duhmi hna si. Atu i Isaiah a ngan pahnih a hme 22 ka van relmi kha zeidah si kha thih a thiammi minung si loin Pathian utu hi i bochan ko u. Kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.